Tebi dođe, šta tebi dođe od tvog brata, njegov sin? Rođak sa sela. Ne, Nego? šta ti dođe? Otkud znam šta mi dođe? Dođe mi od brata sin, rođak, bratić, šta mi dođe? Otkud znam? Šerem ti za vratić. Eto ti glavonje, jedan tarzanski. Babo, šalim se malo. Babo, hoš mi oprostit? A? Babo? Živce me zove, nemam ja. Živce Kad ćeš za doći po svoj- mene? Kad ćeš doći po mene? Ne znam, ni Jesse, ni Kusi, ni Tisi. Ostavio si me u živini, ostavio si me u živinicama, Tarzane, vrati se po mene. 9 ruža, ljudi, 9, 9, 6. Tarzane, ne čuješ se, Tarzane, promuko si. 9 ruža, ljudi, imamo li jebo i ruža te jebo. Gledaj, mate, još 6 ruža nema, glavo, ma. Tarzane! Pa što ti je bolan? Tarzane! Dužan sam, ne mogu naš suru. Mama je otišla, ti nećeš da me uzmeš. On se dopisuje, vidite, on se dopisuje tamo okolo. Vidi, umjesto da vidiš što se smiješ, šupak debeli. Ne napisuje se, ba, pisaj mi čovjek u ovom grupu. Beko će ponesi neku motor, neku bacit će mu, ba. Ti si peder. Zašto si prešao u pedere? A? Zašto si prešao u pedere? Babo? Jebote, al ti imaš živce da izjebiješ nekome živce, da čovjek ne zna kud goni. Po mene glava došla isto trafo stanica zvoni sva. Pa vidi si iz priložnog, imamo iste uši, vatamo i svaki signal, čak iz Mađarske, tamo u Rumunjskoj isto vatamo, i u Švedskoj, u Cirihu vatamo isto signale, viš koliki smo mi obdareni, nadareni, ti i ja, pa vidi se da smo babo i sin, isti smo, pljunuti. Babo? Jeboti babama. Jednom jesi, ja sam nastao, osim ako hoćeš još jedno dijete imat. Nikad ti dosta nimfomanu jedan. Ne bi kad vidim, ne bi ga više nikad poželio da imam, ni... Et. Mogu ti pitat nešto, kad sam gledao filmove za Nemoj me odrasle, skine ništa. ja molim te, da reći mi, kad sam gledao filmove za odrasle, ništa je u naslovu pisalo MILF. Šta je to? Šta je to MILF? Ko znam šta je to jebote jutro? Jesi ti MILF? Šta sam ja? MILF, jesi to ti? Savo, ja se zovem Savo, ba kakav mil. Milfara, Šta ti je to? Savo Glavić, sjedi mi na prezime. Ma da sjede matir. Tebi? Opet da mi braću napraviš. Ti si stvarno umio da... Aj brš jeboti, pameliš. Brš. Hoćeš ti da sjedneš? A, babo? Babo, aj stvarno, aj molim te, pomozi naći mamu. Ja više neću biti tu, samo dok nađem mamu. Nemoj me nervirat, slupač telefon. Baš ću se izbaciti, nemoj me nervirat, sestri. A di je moja mama? Polovni ću i sestri, nosi, moram spavat. Nemoj me Ali di je moja mama? Ne znam jeboti mamu. Ne znam. Di je moja mama? A di je moja Ne znam mama? jeboti mamu. Di je moja mama? Vrat mi mamu, ja hoću mamu. Vrat mi mamu. Di je moja mama? Vrat mi mamu. Di je moja mama? Vrat mi mamu. Di je moja